Di dunia ini ternyata banyak fenomena atau peristiwa yang terjadi dan terkadang sulit diterima akal dan bahkan tetap menjadi misteri hingga saat ini. Dan fenomena-fenomena yang tergolong unik tersebut juga dapat terjadi pada dunia hewan. Berikut 7 fenomena unik pada hewan versi On The Spot. Fenomena unik pertama adalah fenomena yang terjadi pada Desember 2010 silam di Pakistan. Jika beberapa waktu lalu Indonesia dikejutkan dengan fenomena ulat bulu, di dekat Karachi, Pakistan Tenggara, pohon-pohon di sana justru dibalut sarang laba-laba layaknya kepompong. Kejadian yang belum pernah terjadi sebelumnya ini telah membuat daun-daun hijau tidak terlihat dan yang tampak adalah jaringan rumah laba-laba. Konon, bangsa laba-laba tersebut mencoba melarikan diri saat musim banjir yang telah memporak-porandakan Pakistan beberapa waktu sebelumnya. Sehingga satu-satunya tempat yang dapat mereka andalkan adalah membuat kanopi di pohon-pohon tersebut. Namun demikian, ternyata jutaan laba-laba itu justru telah membantu warga setempat dengan memakan nyamuk malaria dan jentiknya yang berkembang pesat akibat banyaknya genangan air pasca banjir. Fenomena selanjutnya adalah fenomena belut air tawar atau belut raksasa. Salah satu lokasi di mana kita bisa menemukannya adalah di daerah Ambon, Indonesia. Di sana, habitat belut yang disebut belut morea itu adalah sebuah kali yang jernih. Jumlah belut yang memiliki panjang 1-2 meter itu diperkirakan sekitar puluhan ekor. Belut yang beratnya mampu mencapai 20 kg ini kebanyakan hidup bersembunyi di lubang-lubang batu di pinggir kali. Hewan yang dilindungi pemerintah kota Ambon ini dapat dipanggil dengan cara sang pawang memecahkan telur ayam mentah di dalam air, kemudian beberapa belut raksasa itu akan datang memakan telur tersebut. Uniknya, ternyata belut air tawar ini memiliki ginjal yang mampu beradaptasi terhadap kadar garam yang terdapat dalam air. Yang berikutnya adalah fenomena penyu hijau yang memiliki kemampuan bermigrasi sejauh 3.000 km dalam waktu 58-73 hari. Ternyata insting keibuan seekor penyu hijau yang sedang hamil telah memaksanya kembali ke tempat asal untuk memulai kehidupan dengan keluarganya. Misalnya saja, penyu hijau yang berhabitat di Brasil, ternyata tanpa petunjuk apapun mereka mampu berenang mengarungi lautan Atlantik Selatan untuk sampai di Pulau Ascension. Penyu-penyu hijau tersebut dapat berenang menempuh jarak yang sangat jauh dan tepat sampai tujuan, karena ternyata mereka mengerti 2 set isyarat magnetik bumi. Fenomena berikutnya adalah keunikan yang dialami seekor gurita yang berkepala mirip manusia. Dan ternyata wajah dari gurita yang mengejutkan warga Berok Nipah Padang, Sumatera Barat tersebut mirip wajah seorang wanita. Gurita berukuran sekitar 20 cm tersebut mempunyai 2 mata, 2 telinga, 1 hidung, dan bibir. Awalnya, hewan langka yang kini menjadi tontonan itu ditemukan secara nelayan tahun lalu dan dibawa pulang ke rumah bersama dengan gurita lainnya untuk dimasak. Fenomena selanjutnya adalah tentang kodok yang ternyata mempunyai gigi. Inilah satu-satunya spesies kodok yang ada saat ini yang memiliki gigi, yaitu kodok tersebut merupakan spesies Gastrotheca guentheri atau kodok pohon. Bahkan gigi-gigi tersebut terdapat di rahang atas dan bawah. Menurut seorang peneliti dari Stony Brook University Amerika Serikat, kodok pohon telah berhasil memunculkan kembali deretan gigi mereka setelah hilang selama 230 juta tahun akibat evolusi. Peristiwa ini telah mematahkan teori yang sebelumnya mengatakan bahwa jika ada anatomi yang hilang karena evolusi, maka anatomi tersebut tidak dapat muncul kembali. Selanjutnya adalah tentang penemuan lobster raksasa berjenggot yang belum lama ini ditemukan. Lobster yang disebut crayfish tersebut ditemukan di bawah sebuah batu terbesar di bagian terdalam sebuah sungai di Tennessee, Amerika Serikat. Lobster ini memiliki banyak sekali bulu di sungutnya alias berjenggot. Meski berbeda dan unik dibandingkan dengan lobster pada umumnya, ternyata fungsi bulu-bulu yang disebut setae ini adalah untuk memperkuat kemampuan sensoriknya. Fenomena unik yang terakhir adalah peristiwa yang telah lama menjadi misteri yang sulit dijelaskan oleh para ahli, yaitu kisah mengenai hewan-hewan kecil seperti katak dan kadal yang ditemukan terbungkus atau terperangkap di dalam sebuah batu keras dalam keadaan hidup. Beragam pertanyaan muncul dari
fenomena yang tidak masuk akal ini, seperti bagaimana cara hewan-hewan ini bisa masuk ke dalam batuan, dan bagaimana cara mereka bertahan hidup di antara sempitnya ruang batuan keras yang sangat sulit ditembus udara. Namun tak hanya di batuan beku saja, fenomena ini dapat dijumpai. Tahun 1910, seekor katak juga berhasil ditemukan di dalam sepotong batu bara. Pemirsa, itulah 7 fenomena unik yang pernah terjadi dan ditemukan pada hewan versi On The Spot.